Кыырам, кыырам, кып-кыырам, maaным, maaным, мап-maaным, сүрэх көтөр туллукчааным, кыракый кыысчааным. Бүгүн от ыйын 11 күнүгэр Мэхалас улууһун культуратын, духовнай сайдыытын салалтатын үлэһиттэрэ уонна улуустааҕы библиотека, музей үлэһиттэрэ буоламмыт Валерий Ноев саха тапталлаах ырыаһыта, ырыа айааччыта быйылгы үбүлүөйдээх 85 сылыгар анаан «Мин дууһам ыллыыр» диэн биһиги бу айар айаммытын саҕалаатыбыт. Бу биһиги управлениебыт бырайыага буолар. Бу бырайыакпыт түмүгүнэн 10 нэһилиэги кэрийэн Валерий Ноев олоҕун, үлэтин, айар үлэтин, ырыаларын сырдатан, кини аатын, сырдык аатын үйэтитэн үлэлиэхпит хамсыахпыт уонна бу айаммыт түмүгэр «Мин дууһам ыллыыр» диэн кини биир бастыҥ биллэр ырыатыгар нэһилиэктэр айар бөлөхтөрө, ырыаны таптааччылара кыттыылаах видеоклип устан таһаарыахтаахпыт. Тумул СХПК салайааччыта Таисия Васильевна Десяткина биһиги культуралар улаханнык убаастыыр киһибит. Кини биһиги оттон меценаппыт буолар, биһиги тэрээһиннэрбитин куруук үөрэ-көтө өйүүр. Онон киниэхэ махталбытын биллэрэн, бу айар айаммытын биһиги Тумул тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын Эбэ түгэҕэ диэн сайылыгыттан саҕалаатыбыт. Улуус култуура управлениетын тэрийиитинэн биһиэхэ бүгүн агит биригээдэгэ дьыттаата. Онон манна бу биһиги Тумул кооператив Эбэ түгэҕэ сайылыкка үс сайылык үһүөн Эбэ түгэҕэ дьаам хомус мустаммыт уонна биһиги үлэһиттэрбит нэһилиэк олохтоохторо мустан сүрдээх үчүгэй кэнсиэри көрдүбүт. Онон бу биһиги кооператив билигин үс сайылыгынан сайылаан олоробут. Икки ыанньык сайылык, икки үстэн тахха ыанар ынах уонна ньирэй сайылыга. Барыта билигин биһиги алта сүүсчэкэ ынах сүөһүлээхпит. Сүрдээх үчүгэй кэнсиэри туруоран биһиги үлэ дьонун үлэ-хамнаска көҕүлээһиҥҥэ уонна үрдээҕин сэргэхситтилэр диэн этиэххэ наада. Манна улуус биллиилээх ырыаһыттара кыттыыны ыллылар. Вот онон ити урукку өттүгэр оттон агит биригээдэлэр звеноларынан, һайлыктарынан сылдьаллара сүрдээх үчүгэй этэ. Онон бу маннык бырайыак эмиэ саҕаланан эрэриттэн биһи үрдээҕин үөрдүбүт. Уонна то бу биһиэхэ үлэһиттэрбитигэр үлэҕэ-хамнаска көҕүлүүргэ сүрдээх улахан стимул буолар диэн этиэхэ наада. Түөкүнүнэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторо бу бүгүн биһиги аҕабыт 85 сааһынан тэрээһин буола турар. Культура управлениета тэрийэн агит бригадынан кэллилэр. Дөөх үчүгэй тэрээһин буола турар. Биһи аҕабыт олох эдэригэр бу олохтон бараахтаабыта ырыалара ити Биэнчэ сыл буллаҕа дии. Дьон ыллыы сылдьаллар. Инньэ биһиэхэ бу биһигини кытта тыыннаах дьону кытта бу олоҕу уһанса сылдьар диэн өйдөбүллээхпин мин. Оннуттан бу кыттыылаахтарга барыларыгар барҕа махталбын тириэрдэбин. Дьоллоох-оргулаах олоҕу.